Ready for the start. Marc Marquez starting from pole position is the big favourite. Just a few moments more until the lights go out and the riders will start from the grid. This long race weekend also comes to a